Halo semuanya, gue Okto, balik lagi di channel Tech Manis, Teknologi Masa Kini. Di video kali ini gue dikirimin keyboard keren banget dari ROG. Ini adalah ROG Falcon. Ini gue udah lama banget gak pegang keyboard gaming dari brand gaming gede gitu ya. Kayak terakhir itu adalah SteelSeries Apex 5 TKL yang gue pakai. Setelah itu udah beralih ke custom keyboard mechanical. Jadi keyboard model kayak gini tuh udah gak kelirik sama gue sama Nino gitu ya. Jadi ya udah jarang banget lah pakai keyboard model kayak gini. Nah kebetulan kemarin tuh ditawarin sama Asus untuk cobain mereka punya keyboard flagshipnya ini. So jadi gimana pendapat gue terhadap gaming keyboard ROG Falcon ini? So langsung aja masuk ke videonya. Oke, langsung aja kita tembak. Harga keyboard ini tuh adalah 2 juta, ada yang jual 1,9 sampai 2,2 juta. Jadi itu range harganya si ROG Falcon ini. Di harga segitu kita dapat keyboard 65%, terus kita juga dapat case. Ini bisa jadi back case dan cover case di keyboard ini. Ini menarik karena once kita butuh untuk nyimpen keyboard ini, cover case ini tuh kepake banget biar keyboard kita tuh nggak berdebu. Kalau kita lagi pakai keyboardnya ini bisa dijadiin back case, jadi kelihatan nggak floating gitu keyboardnya. Jadi menurut gue part ini cukup menarik karena berguna banget di keyboard ini. Gue kalau pakai keyboard ini tuh case-nya gue pakai kayak gini dan incline bottom di keyboardnya tuh gue buka. Jadi typing positionnya tuh akan lebih enak gitu. Like this, terus tinggal masukin aja ke case-nya. Nah tapi minusnya adalah dia punya touch bar di samping ini tuh jadi nggak terlalu kepencet banget gitu loh. Kayak nggak ngepas sama dia punya lubang di case-nya. Nah jadi ada fitur menarik dari keyboard ini adalah touch bar. Ini by default kita bisa atur volume dengan cara kita slide ke atas dan slide ke bawah. Dan kita bisa juga tap di bagian plus sama minus untuk kecil dan gedein volume. Touch bar ini programmable, jadi kita bisa custom di dia punya software yaitu Armoury Create. Touch bar ini juga sebagai indikator baterai dengan tandanya itu LED warna biru kayak gini. Ini LED-nya semakin ke bawah maka baterainya itu akan semakin habis. Nah kalau misalnya kita nggak mau nampilin indikator baterai, ini bisa diganti biar warna itu sesuai dengan LED yang ada di keyboardnya. Balik lagi ke soal case yang nutupin dia punya touch bar ini, kalau di gua pribadi gua nggak masalah sama sekali. Karena touch bar ini justru jarang kepake sama gua, yang ada tuh malah sering kepencet gak sengaja si touch bar ini. Jadi dengan adanya case kayak ini dan nggak ngepas sama dia punya slot, menurut gue ini nggak masalah untuk gue. Kita next untuk bahas connectivity. Jadi keyboard ini tuh dia punya dua connectivity, wireless dan wired. Wireless ini pakai dongle 2,4 GHz. Ini dongle USB kecil kayak gini, ini nice banget. Dan kalau misalnya kalian lihat, ini biasanya kan dongle itu badannya akan lebih gede dari dia punya USB-nya ya. Nah tapi ini enggak, dia super compact dan slim banget gitu. Jadi kayak si dia punya badan sama USB itu lurus-lurus aja gitu. Ini nice sih menurut gue. Terus kita juga bisa simpen dia punya dongle di bagian atas keyboard ini. Dan ini udah magnet jadi kayak bisa dengan mudah gitu. Wireless di keyboard ini tuh nggak ada Bluetooth dan ini nggak ada masalah untuk gue pribadi. Ini bisa jadi masalah untuk kalian yang punya slot USB di laptop kalian tuh minim. Jadi males biasanya pakai dongle ngabisin space di USB laptop kalian. Untuk connectivity wirednya ini pakai port Type-C dan kita juga dapetin kabel Type-C ke USB-A. Untuk dia punya keycaps ini PBT double shot dan ini shine through. Kalau gue lihat dari bahannya sih ini kelihatan bagus dan nggak gampang shine gitu dipakainya. Dia punya RGB ini cakep, nggak nyolok ke mata warnanya karena ini kalau gue lihat di switchnya itu udah ke diffuse gitu dia punya RGB. Jadi ya really nice. Di keyboard ini gue jadi suka pakai RGB. Agak berkhianat sedikit ya, maaf ya teman-teman. Karena kalau misalnya nggak dipakai RGB ini kan semuanya warnanya hitam ya. Dia nggak ada putihnya cuma di legendnya doang gitu. Jadi kayak nggak kelihatan gitu dia punya setiap alfabetnya. Jadi enaknya tuh dikasihin RGB. Nah gue tuh set RGB-nya warna hijau kayak gini. Terus di brightness yang kayak remang-remang gitu. Jadi menurut gue ya nggak cukup norak lah ya. Dan gue kasih dia RGB di light bar-nya ini jadi makin cakep sih. Keyboard ini pakai switch seri MX dan gue dapet yang varian blue, ada varian red juga yang masuk di Indo kalau kalian pengen linear. Jadi yang masuk di Indo itu cuma ada dua varian, yang blue sama red aja. Switchnya ini nggak hot swappable dan kalau gue lihat dia punya stabilizer ini agak aneh. Ini stabilizer jenis apa gue nggak tahu ya. Gue lihat di sini tuh ada sedikit loop di stabilizernya dia di bagian wire sama housingnya gitu. Sebetulnya gue sayang ya dapat yang varian blue switch. Gue tuh pengen dapat yang linear. Kalau untuk blue switch emang banyak yang suka pakai blue switch untuk main game, padahal bisa juga red switch, brown switch, atau switch lain untuk main game itu sebenarnya nggak ada klasifikasinya sih ya. Jadi lebih ke preferensi kalian aja sukanya yang mana. Nah jadi sebetulnya untuk keyboard ini selling pointnya itu adalah di wirelessnya dia, terus di touch barnya ini sama baterai sih.
Ini baterainya tuh awet banget, 400 jam kalau dipakai nggak pakai RGB-nya. Kalau gue bandingin sama Keychron K2 itu cuma 240 jam kalau nggak pakai RGB. Jadi ini tuh bisa hampir 2 kalinya si Keychron. Dan kalian juga kan nggak mungkin nyalain selama 24 jam gitu. Dan ini juga ada sistem sleep-nya gitu. Kalau misalnya kita nggak pakai dia akan sleep otomatis untuk hemat baterai. Jadi untuk keyboard ini so far so good sih menurut gue ya. Untuk pemakaian gue pribadi ya gue suka aja gitu sama keyboard lewat 65% karena sesuai dengan kebutuhan gue aja. Untuk gue main game juga ini bisa nge-cover game gue. Gue biasanya main Apex aja. Terus untuk game-game casual gue tuh biasanya pakai stick ya, pakai controller. Jadi nggak masalah untuk gue. Untuk kalian yang kebutuhannya sama kayak gue juga main game kayak Apex, Valorant ini kayaknya udah sangat bisa provide kalian punya game gitu. Kalau kalian yang pengguna F-Pro itu akan kesusahan untuk pakai keyboard kayak gini. Ya gue apresiasi sih untuk ROG Falcon, dia bisa kasih keyboard gaming yang punya layout kayak gini, compact. Ini bisa jadi solusi kalian misalnya kalian pengen gaming tapi kalian pengen minimalis juga di saat yang bersamaan, mungkin ini bisa jadi solusi gitu. Jadi ini sayangnya cuman ada di dia punya Legend aja, ini kayak terlalu rame menurut gue. Kalau gue pribadi orang yang udah biasa pakai 65% kayaknya udah nggak butuh Legend ini gitu. Dan ini juga sebenarnya kan kita bisa custom di dia punya software gitu. Kita juga bisa lihat layoutingnya tuh gimana. Jadi mungkin ya keycap sih bisa diganti ya dengan mudah gitu. Kita bisa beli keycap apa aja untuk ganti ini. Ya nice. Cuman minusnya kalau dari gue pribadi mungkin kenapa ya keyboard kayak gini tuh nggak hot swap gitu ya. Atau mungkin ada settingan di dalamnya yang kalau misalnya diganti switch-nya gitu kayak jadi ada yang salah gitu ya. Padahal ini bagus loh. Kalau misalnya ini bisa kayak jadi keyboard custom gitu, kayak Space 65 ya kan ada bar RGB di sini. Space 65 kan 400 sekian dolar gitu. Jadi itu aja mungkin yang bisa gue sampaikan untuk keyboard ROG Falcon ini. Jadi ya tentunya ini pasarnya untuk kalian yang gamers. Cuma kalian pengen dapetin keyboard compact ya kalian harus beli kayak gini, model-model keyboard kayak gini. Kalau kalian belum siap untuk custom keyboard gitu ya, maksudnya yang nggak mau ribet tinggal beli, tinggal pakai aja ya inilah. Kalian bisa beli keyboard kayak gini. Untuk performance gaming bikin jago nggak juga, tergantung skill kalian. Cuman enak, wirelessnya nggak ada masalah. Gue pribadi pakai wirelessnya ini nggak mati-mati ya. Dan gue nggak ngerasa ada delay sama sekali, kayak pakai kabel wired aja, kayak pakai keyboard wired aja gitu biasa. Jadi ya enak. Untuk harga 2 juta dapat wireless menurut gue cakep banget sih. Karena Apex TKL itu 1,8 kalau salah belum dapat wireless gitu kayak. Ini cukup bagus kok. Oke. So segitu aja video gue dari kalian. Terima kasih buat kalian yang klik video ini dan nonton sampai habis. Silahkan tinggalkan komentar di kolom komentar di bawah jika ada info seputar konten di channel ini. Like dan subscribe serta aktifkan lonceng notifikasi sebagai dukungan kalian terhadap channel ini. Gue Okto, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih ROG, Asus ROG yang udah kirimin ini, udah cobain.